Azul fell-awen, nekk isem-iw Ḥadbi Masinisa, d anaẓur, xeddmeɣ taẓuri, xeddmeɣ deg wannar umezgun, xeddmeɣ daɣen deg wannar n tmedyazt, ttaruɣ isefra. Condamné à mort daɣen sɣur la justice algérienne pour incendie de la Kabylie en 2021 et pour le meurtre de Djamal Ben Smaïn, alors qu'il y a aucune preuve contre moi. Il y a ulac ttbut i d-iqqaren d akken nekk lliɣ dinna, neɣ nɣiɣ, neɣ serɣeɣ, neɣ kan akkagi, ddmen-d isem-iw, imi nekkini d yiwen si gar Yeqbayliyen i yettxemmimen d akken, neɣ i yettḥulfun i yiman-nsen d akken d Leqbayel uqbel kulci. Adabu amhersan azzayri yeẓra d akken Leqbayel ur llan ara am wiyaḍ. D annect-a i yebɣa ad yexdem, am akken yebɣa ad yerr Leqbayel am Izzayriyen nniḍen, meɛna di tidet Aqbayli d Aqbayli, Azzayri d Azzayri. Donc aɣbel i yesɛa udabu amhersan deg tmurt taqbaylit, yesɛa-t akked yimdanen-agi i yettwalin iman-nsen d Iqbayliyen ugar n kulci. Tadyant n Larebɛa n At Iraten d tadyant i ilaqen ad tḥaz merra imdanen, merra Iqbayliyen, neɣ ɣas wid yellan mačči d Iqbayliyen, umeɛna xaṭer c'est une cause humaine. Tɛedda akkin i tsertit, d tamuḥqranit, d lbaṭel i d-nedder nekni s warrac n At Iraten, d lbaṭel i d-tedder akk la région n At Iraten, ama times, ama ayen akk nedder, plus de 300 morts i nettu, plus de 300 n terwiḥin i nettu d akken ruḥent-aɣ, ttjur ur d-nhedder ara, tawennaḍt ur d-nhedder ara acu yeḍran fell-as. Donc, annect-agi irkelli mačči d lḥaǧa meẓẓiyen i yeḍran en août 2021. D lḥaǧa ad d-yeqqimen i umezruy, sya ar 50 neɣ 100 iseggasen ahat, tadyant-agi ad d-tegru deg umezruy, meɛna akken ad d-tegru s tidet, s wayen i yeḍran d ṣṣeḥ, mačči s wayen i tebɣa ad terr udabu azzayri yeḍra-d, ilaq d nekni ara akk ad d-ibedden. Ilaq d Iqbayliyen akk, neɣ wid yellan mačči d Leqbayel, i iḥemmlen tidet, i iḥemmlen tugdut, i iḥemmlen tilelli, i iḥemmlen taɣdemt, ad d-kkren akken ma llan, ad d-fken afus, ad d-fken tazmert, ama i wid yellan di lḥebs, ama i twaculin-nsen. Tiwaculin imeḥbas qqiment weḥd-sent. Xaṭer ilaq ad nẓer belli deg imeḥbas-agi llan yilmeẓyen, ttraǧunt tyemmatin-nsen, llan wigad ttraǧunt tlawin-nsen, donc akken kan zewǧen, llan wid yeǧǧan arraw-nsen d imecṭaḥ, ur ten-ssinen ara. Donc llan widak yellan di lḥebs, tilawin-nsen llant s tadist asmi i d-urwent, irgazen-nsen llan di lḥebs di lbaṭel. Ugar n waya, llan kra n warrac-nneɣ di lḥebs, d imeḥbas condamnés à mort, wa temmut-as yemma-s, wa yemmut baba-s, wa yemmut gma-s, ur sen-fkan ara ula d azref ad d-ruḥen ad ḥeḍren tamettant imawlan-nsen i ten-id-iṛebban. Donc ayagi iɛedda akkin i tlisa n ddel, iɛedda akkin i tlisa n tmuḥqranit. Ɣef waya, yal Aqbayli, yal Taqbaylit, ilaq ad d-teddu, ilaq ad tefk afud ama i yimeḥbas, ama i twaculin imeḥbas. Atenti d weḥd-sent twaculin, llant twaculin ay yettɛicin di lhemm, llant twaculin ay yettɛicin di le stress n yal ass, ma d agi la ḥulfant iman-nsent weḥd-sent kan, am akken nekni ur neswa ara. Nekni d agdud, d agdud, akken i s-yenna Lwennas, imi d-luleɣ d Aqbayli, isem-iw imenɣi, d agdud segmi i d-yekker ɣer lqaɛa, netta yettnaɣ ɣef izerfan-is, mačči ass-agi ara nebru umennuɣ. Il y a 2973 ans segmi la nettnaɣ, mačči ass-a ara nebru umennuɣ, ass-a ilaq yal Aqbayli, yal Taqbaylit ad d-teddu ɣer tama n yimeḥbas-nneɣ. Tanemmirt. Yenna-d kan awal, deg wul ur telli cceḥna. Netta ur yebɣin ccwal, ass-a yerwa tiyita. Lemmer i t-yewwi wakal, ad as-nini akka i yura. I talwit i yessawal, yesbur i tlelli lfuḍa. Cudden, cudden-t akk s wuzzal, d ameḥbus n tikta.